Swan kahowloumei swna solo khou dungc bammei aniu kaguay ni. Swan duang a, mi lu hei. Ngaimung tuang thukmei lu the, kaniw rui zayloumei lung khou swan chuyna solo da khou. Check. Meic guayna asei tuang occasion khou, lungh gutna kaganv rey patna kaman kukmei khung ganv guay rey patna guangmei thalayna, guangloumei tuang suaihiam kathay kiu mei nai si twmei ta lian khang asei theme song hei meic guayna thay lana han dat khou twmei kariatlou ni tuang the. Kummei zaeng khou rui meic guayna kailuangmei ra makmei nunc guay khang mei tuang che hei tii patlou tuang e, karam bammei guayna thay chuyna thaylou khou twna kariatlou ni the, thuanc ku the. Zingbangc, nganvpu khat khou, volunteers khat khou, track tiilou kan e, mei tei pat la dat zau. Kumna ki ta khou guang kham tho, khou. Gui gay pu tho, meic guayna, kapaeng kazaeng bammei guay ni, theme song learn sw khang. Gui gay pu tho, theme song a si thay mak nga talou e ta lungniw bam gayloumei. Centenary guangmei tuang kaba maek bam puni e. Kummei zaeng khou rui meic guayna, lungniwmei maek nga suaihiam tei meic guayna 100% laatowna tat dat khang ziatlouna paeng bammei guay ni, gulou pu tho twna request sw pi tuang the. swna, ringcsuangmei Ravguangc khou lwmloumei phay ni, khou tei nti pat ding bam e. Tangmei guayna pan guang ne. Guayna pan guang chiu ne. Three. Kaipouc suaihiamlouna ra, ai ram san rung pan nam ni hei, nang zauzian ta niw asei ni, thuan ta guay da re. Nang ti nang kun hym daihmei zang, thuan e ti sang za. Amen. Zian kan tu kiu. Hymdaih lu sek mathang sw kai da ra khou. Ravguangc hymdaih sw kan di tho. Kumna taw aniu hymdaih lu, aniu Sentinel Song Book khou number 6, hymdaih lu khou ringuna kanei. To God be the glory. Check, check. Hello, check. Tandai tanloumei Ravguangc hei hymdaih diu. Di ta hei di chiana kana pou ti the. Paap guanglou khang kapanty tiipatlou the. Centennial Song Book khou number 8. Key B flat 4/4. He Poubauhmei, srinni nang ngam ai pi ni. Nang rui kapmei puat guay ta phu min ki. Ganchuangna how tingthim ganv kai kuan chu e. Ntaanv kapwm khou nang ngam lialou e. Abumaengh rui Poubauhmei ta thuan e. Nang hei adih dai cho ngam cho. Guloumeipu Ravguangc ta thuan e. Nang hei adih dai cho ngam cho. Lungding ngauhding khuay thing ding khou tat luan khou. Nruayna guay lu gaymei chu khou. Luang gut kawmei tuan khou rui ram phaan bam khou. Duithuak kuan chu puatliu ri ri tow khou. Abumaengh rui Poubauhmei ta thuan e. Nang hei adih dai cho ngam cho. Guloumeipu Ravguangc ta thuan e. Nang hei adih dai cho ngam cho. Kana pou ta Ravguangc rui deklou makna. Apap cheng khang thei khang diu kai pumei. Cross khou ryanra khengna akhang theiloumei. Makum pwkhou ai ning tang ngam thuila. Abumaengh rui Poubauhmei ta thuan e. Nang hei adih dai cho ngam cho. Guloumeipu Ravguangc ta thuan e. Nang hei adih dai cho ngam cho. Khrista hymdaihna kaina ata kai khou. Phungc ku nungc kiu adih neihla puni. Kata thuanna ai kalum bam ni khou kiu. Ravguangc nang adih dai cho kau ni. Abumaengh rui Poubauhmei ta thuan e. Nang hei adih dai cho ngam cho. Guloumeipu Ravguangc ta thuan e. Nang hei adih dai cho ngam cho. Hymdaihlu khou rui 88, Centennial Song Book khou 11. All hail the power of Jesus' name. Key B flat 3/4. Meic guayna Jisu zanc thuanc khou baanchara ni kalum diu. Baanchara ni kalum diu. Baanchara ni kalum diu. khou kalum ni. Kathai khou kalum ni. Nganv makmei lu swan kariu ni rulou o. Rulou, rulou. Rulou, rulou o, kaipouc khou. Hymdaih lu khou kasing 260, Centennial Book khou kasing 12, key B flat 6/8. Tingriu kum suaihiam riu kai ni. Mi hei zauzian latryan e. Ramh guay tii kalualou puni. Gumeipu rui tikai ni. Suaihiam riu kaimei. Suaihiam ting ta kahaw e. Zauzian tingthu riu kai bam the. Suaihiam bun kai khang huay e. Tingriu kum suaihiam riu kai ni. Guan than dat khang riu nimei. Luang guay le nzaeng guay ru khou. Riu chwn swna riu nimei. Suaihiam riu kaimei. Suaihiam ting ta kahaw e. Zauzian tingthu riu kai bam the. Suaihiam bun kai khang huay e. Tingriu kum suaihiam riu kai ni. He kaipouc tikailou o. Tau niw ta tii kalualou o. Nang latryan tii thuilou o. Suaihiam riu kaimei. Suaihiam ting ta kahaw e. Zauzian tingthu riu kai bam the. Suaihiam bun kai khang huay e. Tingriu kum suaihiam riu kai ni. Asei tingmik riu kai o. Ravguangc khou niw lunghlaic ndauh kho. Tau hei Jisu ta kaw e. Suaihiam riu kaimei. Suaihiam ting ta kahaw e. Zauzian tingthu riu kai bam the. Suaihiam bun kai khang huay e. Ravguangc tuang latkaeng khou kum hylouna nai e. Kalwmlu phay khat. Ringhpouc khou swan o, he kandih kapwm. Neihlana Ringhpouc ta kalwm o, neihlamei lu swanna kama khou guang o. Ringhpouc hei Ravguangc e twmei thay o. Kamei rui aniu ta damclou e, aniu hei katuang e, aniu hei kamei nunc e, aniu hei kalauziu nunc e. Ringhpouc kai saengmun khou thuanc kuna gut ro, kakai nung khou thuanc gut ro, kata thuanc ku o, akhatni kata thuanc o. Ringhpouc hei gay e, kamei rui aniu ta tak makna nzian bam e, kamei kalat suai zat mak ge. Pa palou kamei tuang latkaeng ruina, guang bam gaymei kaguayna khou, pumtan kathanc tiilou datmei tuang latkaeng sw padiu o, mi hei Ringhpouc Ravguangc latkaeng e. Tau mathangc khou ta kai dat nimei tuang duan tei, aniu meic guayna zauc nchamlou dat kaluai khou, program sheet sinna bammei kaguay rui ni, khatnina sin mak ga bammei guay rui ni, ai rui pa pat pui thei, meic guayna nking nchamlou pu tho. Centenary Celebration, 1925 to 2025, Sangrongpang Baptist Church, RBCC, 15 to 17th December 2025. Honouring the past, embracing the future. Tau kalan tuang duan ta kai dat nimei tuang duan tei, aniu celebration noon service twna kumna hyloumei tuang latdyn khou bangc khou ta ta kai khang the. Khwang ganv tw ruina 10:30 to 1 PM. Speaker, aniu khang gaychamv phungc guanglou nimei, kazanc chakhwang swna kung asa pwkhou, Doctor Latoungam Rongmei, Asia Project Coordinator, Bible International. Moderator, Kailuangga Gangmei, Pastor, Chengdai Namzuan Centre Church, ai ding bammeipu the. Praise and worship tei leading choir, aram Sangrongpang Baptist Church mei tuang choir ruina zay chuyna zaylou kan the. Kaniw ruc khou khatnina Ravguangc ta thuanna aniu swan bammei aniu guayna ruc khou Ravguangc tuang suaihiam padikmei naimei sw diu o. Hymn of praise, aniu Ravguangc ta thuanmei lu, hymdaih lu khou kasing 51, Praise Our Creator. Hei ta meic guayna swan chamlou dat puni. Hei mathangc khou tei scripture and prayer. Aniu rui chakhwang swmei kazanc kung asa pwkhou, Chakhwangbuiang Kamei, Pastor, Lungzuan Baptist Church. Mi mathangc khou tei information tithaymei ganv nai dat puni. Mi ta luai kani tu thei, welcome and centenary highlight. Mi khou tei reymei swna laalou nimei hei, aniu rui chakhwang swmei kazanc kung asa pwkhou, Wilson Gonmei, Pastor, Sangrongpang Baptist Church, kamei rui laalou rey puni. Kaneimei khou tei, aniu rui chakhwang swmei kazanc kung asa pwkhou, Taguang Gonmei, Village Authority Chairman, Sangrongpang Baptist Church, kamei rui laalou dat puni. Mi ta luailou kani tu thei, presentation hour. Mi tang tei mathangc khou nai dat the, speech from guest of honour. Mi tei kazanc chakhwang champouh swna kung asa pwkhou Shri Zaenghiamlong Panmei, Honourable MLA 53 Tamenglong ST AC. Aniu khang tuang tanglouna ti the. Mi tang tei release of souvenir. Mi tei aniu rui chakhwang swmei kazanc kung asa pwkhou Reverend Doctor Wiphanang Panmei, Pastor, TCC, Town Centre Church, kamei rui laalou puni. Mi ta luai dat kani tu thei mathangc khou special song, Women Society, Sangrongpang Baptist Church, laalou dat puni. Mi ta luai kani tu thei exhortation. Aniu khou katiuloumei tuang lat tei, aniu rui chakhwang swmei kazanc kung asa pwkhou Dimguang Rongmei swna zay, led by leading choir.